DKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 10 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ni Attorney Shai Pajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa ML Willier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na ML Willier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat for bangong gumagabloom. Charm Fat for lamintay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat for bangong gumagabloom. Charm Fat for lamintay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good baluin masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good baluin masyad. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Just
trusted ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Guard Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Ang galing for everyday. Anong kayan? Pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 to top. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Pet sa 7 nakita kan bulan na Agosto aldaw po kita ng Webes. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Man sa transmitter si Ricky Sagaya pasinman si Engineer Abelindo Naturalio ang samuya pong chief technician. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Epekto po ini ka na LPA o low pressure area. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa kasentruhan ka na syudad din Iriga, dyan sa Merkado Publiko. Siyempre digdi po sa Rinconada area, sinman na probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Kumusta po kamo? Pero sa pigpapara tutukan bagangon yan dahil na matapos-tapos ining
impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga Pilipino abang ihilig sa kontrobersiya. Kung iisipon, ano man ang kamanungdanan kay ni, aloy na bagan mga arog kay ni po nangyayari sa tuyang nasyon. Pero pigpa para divert sa na kaisipan kan mga namamanwaan sa kapagtiusan. Sa kuntultol po na gobyerno, ano ta, kung ibabasura, dahil na yan ibasura. Naku tayan pagparakaabalahan, kadakol kan pwedeng pagkaabalahan kan Kongreso at Senado. Intiro bagang nagkakaburukag kan impeachment na ini laban kay Vice President Sara Duterte. Kadakol pong pwedeng pagkaabalahan ang sa tuyang nasyon. Ang problema sa ekonomiya, ang inflation rate, tapos ang mga parauman niya to na abang sakit ka na pagbuhay. At siyempre, lalong-lalo na sa mga Pilipinong mga nagtitios ngunyan pong panahon. Kumbaga ang nangyayari kaya, ang ibang mga congressman, senador, lalo na, karo grandstanding sa naman, para tararam dyan pa si Ricat. Anhapot dyan, ano ang kaabtan kay ni? Garumayo man sana. Dakol na pong mga ginibong arog kayan ang Senado, ang Kongreso, mga oro impeachment. Pero ano ang napalakan mga Pilipino? Yan po ang dakulang kaputan. Na daw nag-asinso man ang Pilipinas sa mga arog po kayong bagay. Nagkod bagangon yan, mas lalong nagpaparalala ang pagbuhay kan mga Pilipino. Mas nagpaparadakol ang mga nagtitios sa mga mayaman, nagpapararayaman. Yan po ang dapat isipon kan mga Pilipino ngunyan po mga panahon. Kumbaga, pigpaparatutukan taan na mayo man kitang kaabta na marhay. Maray sinda tamarayaman. Halimbawa, ma-impeach si Vice President Sara Duterte. O kaya may basura na naman, liwat, ang impeachment trial, ano ang magiging mapapala niya to kay ni. Yan po ang dakulang kahaputan niya to sa nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Pirmi na sana pong arog kayan. Investigasyon, mga trial, hearing, mayo na bagang katapusan ang mga nangyayari digdi po sa tuyang nasyon. Kaya kadakol na po kan mga nagkaka-eristris sa Pilipinas, inaarataki. Ay ano nang buhay tayo ni? Kung pagpaparatutukan mo sanan mga nangyayari sa gobyerno, sa batalyanin politika ay talagang may stress ka. Kaya ni babaga ay maray pang magtrabaho, maghanap buhay. Siyempre, intindi kan mga nangyayari sa gobyerno garo mayo man nga sindang kaisipan na pakarayon ang sistema kan paggogobyerno sa kan pagbuhay kan mga namamanuan, ani ba? Ani ba po mga politiko, ani iniisip sana basta yaon sinda sa poder, nagre-receive kan discretionary fund, sabi kan kung sa barangay, honorarium. Tapos may pinagkakaabalahan man kuno dyan sa Senado asin Kongreso. Ang ibang mga congressman napasar nin bill na bako man na kumbaga dahil man papakinabangan na gayo kan na mga Pilipino. Kaya minsan abang suya na pong magpara-obserbar, magpara-message sa mga nangyayari sa sistema kan paggugobyerno digdi sa Pilipinas. Ito sa nang sinabi ni President Donald Trump kan Estados Unidos na nagluwas duman sa reel. There are so many rubber politician, corrupt politician in the Philippines. Paano mag-asenso ang Pilipinas kung arog po kaya ng mga politiko niya to ang iba digdi sa Pilipinas mayo ng ibang inisip sumakukurakot
Tapos ngunyan pong mga panahon, ang tao, ang pinagkukunyang kumanta, halos gabos bagang organisasyon, maging simbahan, kung ano-ano, maging sa gobyerno, puro na sana ang iniisip, magkakwarta, gastusan, magkakwarta, kumbaga material aspect na lang ang pagpaparaisip kan ibang mga kababayan niya to. Dahil bang kita nagkukontra dyan, kaya lang, maging sa mga organisasyon, sa simbahan, sa gobyerno. Basta may pagkakakitaan ka mga alerto, alisto ang tao. Pero kung mayong mapapala, garo pigboboroblayan ng intero sa tuya po mga kababayan. Ini po ang dapat baguhon, ang pag-uugali kan lambang Pilipino. Na ba kung pagparaisipon sa nan, material na bagay. Namayo kita kayan asinsuhan kung puro na sa material aspect ang gusto kan lambang saro. Kumbaga nawawara na sa pagkamuot sa kapwa. Ang pigpaparaisip na sana, pagkamuot sa kwarta. Basta may kwarta, okay lang, ang buhay ay pambirang buhay tayo sa Pilipinas. Makwarta kang edigdi sa Pilipinas, poderoso ka. Urag-uragan ni ka. Ay indah. Oy, good morning man ki dating Vice Mayor Boboy Villanueva Jr. kan Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Irgasin man ki Ma'am Impay. Siyempre sa pamilya Brestain, ki Pinsan Totoy, asin man ki Manay Berna, and pamilya No asin Esplana, Salcedo, dyan po sa Santo Domingo, digdi po sa Ciudad Can Irga. Saka sa UNEP High School Batch 87. Oy, long weekend na naman pala sa mga masunod na semana, sa pangtulong semana kan bulan na Agosto. Huwag gayo na holiday. Ining August 21, Ninoy Aquino Day. Tapos August 25, National Heroes Day. Ang daw po yan in Lunes as in Webes. Kaya may mga bakasyon na naman sa tuyang mga kababayan, itong mga nagtatrabaho sa gobyerno, mga estudyante, halos sa sarong semana igwanin bakanting aldaw, holiday. Antes po kita nga magpadagos, nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat sabi karon ang Philip Dumarinaga sa imo asing sa gabasagan tabay sa lokal sa imo programa sa satuyang dugang na impormasyon sa lado lokal. Initabi karon ang Philip dakol na mga grupo ka mga tsuper o naigdi sa Rion Bicol, mga driver ka mga pampublikong eskwelahan na itong mga mako ani mga board exam dahil sindadis kaibanan sa diskwento kang pamasahe sa mga pampublikong eskwelahan tadi Karondang Philip. Yan ang tinawag doon ka mga grupo kang super na dai kay banan sa 20% discount sa pamasahe sa pampublikong transportasyon ang mga presenting nagre-review o mako aning board exam. Sa sigun tadi Karondang Philip sa naging kapayagan kang grupo kang Basta Driver Safety Enforcement Chairman sa paagyan ni Ronel Nebres na apwera sa mga senior citizens o persons with disability, PWD, dapat hilingon man ang Republic Act 11314 o an act institutionalizing the grant of student fare discount on public transportation for other purposes kung sain ang mga regular na estudyante lang ang pwede makakuaning diskwento sa mga pampublikong transportasyon. Sigun sa naging payag kang opisyal tabi karon Philippine, pinagsasabihan man niya
ang sa iyang mga kapwa driver na aramon ang mga ipinapautob na mga alituntunin o regulasyon pag-abot sa naging batas kung si isay lang ang pwedeng makakuaning diskwento. Itigdugan pa kayo ni Tabi Karondang Pilip na dapat mabayaran na regular na pamasahe sa mga pampublikong transportasyon ang mga nagre-review o nagkukuha ni board exam maging ang nasa graduate school hulita sinda na kapag tapos na sa pag-aadal. Mientras tanto pinagpagirumduman ka ini na mga commuter na mag-ingat sa mga pampublikong lulunadan asin bantayan na sa mga gamit ang aning maiwasan ang insidenteng panghaabon. So sa kalakaran na ini Tabi Karondang Pilip, dakol na mga estudyante ang nag-agrangay na dakulang bagay man kaya ang madidiskwento sinda sa 20% diskwento sa pamasahe maski asinda nagre-review o matake ng board exam sa estudyante pa man ang gadsinda. Maray kung sinda nagtatrabaho na. Yan sa tungdugan na informasyon hali sa location para sa RTN, BCK Radio Ronda, Nakakaseres, reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Gabot kaya sa mga discount baga sa mga estudyante. Kung nahalion man kaya yan, talagang magabat man sa partikan mga estudyante. Sa mga nagre-review. Ani ba nga ni mga yao na sa graduate school, anhapot dyan, ano yan, kaibahan pa man. Sa mga tinatawaan discount. Maray kung so graduate school, senior citizen, pero may discounted. Kumusta man kay Madam Jen Vera dyan po sa PES section kan Eriga City Public Market. Sin sa gabos pong mga paratenda na yaon dyan. Yan sa merkado publiko kan Eriga, mga paratinda ni na bagas, mga gugulayon, asin dyan sa karnihan. Sa kuyang pinsan si Marilo Casiao Baracena asin man sa kuyang classmate si Marisa Cornelio Morello sa Sendo po Gabos. Na syudad po palan ka na Iriga naka-resibi na naman ni na plaque of appreciation sa ginibong 34th BGMP RO5 anniversary. Sabi digdian, a moment of recognition and gratitude, the Bureau of Jail Management and Penology, Regional Office 5, awarded a plaque of appreciation to Mayor Rix C. Oliva and the local government unit of Iriga City during the celebration of the Bureau's 34th anniversary on August 6, 2025 na pinagsagibo naman sa Oriental Legazpi, Santo Niño Village, Taysan Hill. Ang tema, matatag na serbisyo patnubay sa tunay na pagbabago. The anniversary event highlighted BGMP's ongoing mission to ensure humane safekeeping and rehabilitation of persons deprived of liberty while strengthening community partnerships. The plaque was conferred in profound recognition of Iriga City LGU's invaluable support to the programs and advocacies of BGMP, emphasizing that such collaboration has significantly contributed to the realization of the Bureau's mandates and trusts. Mayor Rix, known for his unwavering support of social welfare and justice programs,
reaffirmed his administration's commitment to the development and reintegration of PDLs, underscoring the importance of strong institutional partnerships and promoting genuine reform and public safety. Good morning Mampalan ki Monching Arabe na pirming naka-monitor po sa Satuya. Yan sa Masusoy Spring Resort and Reception Hall ki Ate Melet asin Kuya Buboy Moralio. Siyempre ki Manay Salita and Manoy Romero Bless. Saka ki Considaday. Yan sa Coronel Resort. Kumusta po kamo? Yan man sa San Vicente Sur, Rigdi po Ciudad Can area ki punong barangay Vincent Boyet na Grampa and Kagawad Juni Nacario. Tagabos na pong mga taga dyan sa naunang bita ng barangay. Siyempre dyan man po sa Banawaan ka na nabuha sa Antipolo Old ki retired Air Force Alex Celeste ki Grande asin man ki dating Kagawad Lowiliano. Sir Elmer Penulio. Naro pong mamundong barata duman sa Siyudad Canaga sarong graduating medtech student ang gadan sa pananaksak. Gadanan sarong graduating student ka na Medical Technology kan Universidad de Santa Isabel matapos sasaksakon kan sarong lalaki sa Siyudad Canaga kan nagtalikod na aldaw. Pinagabisto ang biktima na si Benz Anthony Mendoza, residente ka na Barangay Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur. Igon sa paenot na investigasyon si Mendoza ang sinaksakan suspect na pinagbistong si alias Nonoy. Bago ang insidente na kaibahan pa ni Mendoza sa iyang pamilya kana banggi kan magbisita ni sa siyudad. Grabe man ang kamunduan kan sa iyang ina na si Tonet Mendoza kan makaulay kan mga miyembros kan media. Sinabi kay nina si Ben si Yon sarong mahigus asin mabuot na aki asin dai nuarin man na dadapat sa sinapo kay ning trahedya. Dagos man ang investigasyon kan mga autoridad dapit sa motibo kan krimen pambihira. Rest and peace sa imo. Sabi na talaga mga nangyayari ngunyan baka ini na kunyan na tripan na sabi. Ini po ang dipisil ngunyan ng mga panahon mayo ka man pag-ara mayo kang kasalan kun ika na sawisawan kaining mga halangan kaluluwa. Makahadit na makatakot ang panahon ngunyan po. Anong ingat ta kung minsan kung arog na kainan mga nangyayari kadipisil ngod. Good morning man ki Dere asin man dating Kagawad Jenny Ebarata dyan po sa San Isidro digdi po sa Ciudad Can area. And siyempre ki punong barangay Jason Zuelo sa iyang mga pag-iriba. Kumusta man ki Ma'am Dote Barata Amanse. Sabi digdi Dempol Montañer Ibrahim Mastura. Alhamdulillah. With deep gratitude, I thank the 20th Congress under the strong and unifying leadership of Speaker Martin Romualdez and Majority Leader Sandro Marcos for entrusting me with the chairmanship of the committee that is very close to my heart, the Committee on Muslim Affairs. It is both an honor and a sacred duty to serve as your Assistant Majority Leader, and I commit to carrying this responsibility with integrity, excellence, and sincere service to our people, especially to the Muslim community. This is not just a position, but a mission.
Yan po ang mensahe ni Congresswoman by Dimple Mastura kan Maguindanao del Norte and Cotabato City sa 20th Congress. Bilang chairman kan Committee on Muslim Affairs. Dumampalan sa siyudad Canaga an bolos ka na trapiko sa Magsaysay Avenue an grabe na naman. Nasasakitan an PSO asin an PNP sa may corner kan Libuton, San Felipe, Peña Francia Avenue. Buhol-buhol na naman po na bolos ka na trapiko sa siyudad Canaga. Grabe naman na traffic. Pero may pong nagkakaproblema sa siyudad Canaga pag-abot sa bulos ka na trapiko. Ini ang dapat marisolveran ni Mayor Lene Robredo. Ano ta haralawigo na ang traffic dyan sa siyudad Canaga. Bako sa naining dyan sa may Peña Francia Avenue, Magsaysay Avenue, kundi maginining paghali digdi sa may Del Rosario, Palaugo sa siyudad Canaga. Kung minsan halawig na marayan pagkabuhol-buhol kan traffic dyan. Aloy na pong problema ini, hindi na re-resolveran kan siyudad Canaga kan PSO, sinman kan Philippine National Police. Hoy, kumusta man ki Irene Toriano Tanay alias Gemini Puso. Diyan po sa La Purisima, digdi po sa siyudad kan Iriga. Pahayag man kan National Bureau of Investigation Director Judge Jaime Santiago tunaw na enterong unit kan Special Task Force asin pinagahakla sa pwesto an mga tauhan asin hepe kay ni bunga naman sa moromorong operasyon. Nagugat ini dahilan kan irregular na pagsasagibo asin pag-aresto sa nagkapirang Chinese nationals duman sa Bulacan na napuli sa pagkakabasura kan pinagaplanchar na reklamo dapit sa operasyon subuot kan Pugo dahilan sa mga teknikalidad. Nadamay man ang hepe matapos ining tanggalon dahilan da subuot command responsibility. Padagos man ang investigasyon dapit sa nawawarang kagamitan kan mga enaresto. Man sa Guangdong province sa China lubog sa ba daraman ka na tag-uran. Tagkod sa ngunyan lubog pa man giraray sa baha.
Dahilan sa mayong hutahot asin matinding pag-uran. An padagos na pag-uran duman sa southern part kan China saro sa epekto kan pagbabago kan klima sigon sa datos saro ini sa pinaka-record breaking na pag-uran sa lugar na maapod nindang black rainfall sa bulan kan Agosto. Kumbaga, grabe na po ang mga nangyayaring pagbabaha digdi po sa tuyang nasyon. Este sa nasyon kan China. Pakausa naman talaga sa nasyon kan China. Kundi pati sa syudad kan, ay ano yan, sa interong Pilipinas. Apektado na po kan grabing mga pagbabaha. Diyan man po sa Banawan kan bula pasarado na ni Mayor Nonoy Ibasco asin pababa na ini na kasuguan para isarado ang Pera Farm sa Banawan kana bula. Epektibo po yan kan Agosto 5 ngunya na taon dahil sa padagos kaning pagbalga puun pa kan 2021. Saruman subot sa naging basehan kan pagpapasarado sa nasambitang farm iyon pagiging non-compliant kaini sa sanitation code sa lokal na gobyerno na napaka-importante sa arog kaining negosyo. Kaya iba po baga na mga poultry farm ay gwa po yan ng mga pisnit bakusan ng sa palibot kundi patian yaon sa atop sa taas nanganing day makaruluwas ang mga langaw. Kung nag-harvest kaya grabe po ang langaw kan mga poultry farm. Yan kung dahil hindi kayang kontrolon ang langaw, sindan ko kontrolon man. Sa datos ka na 2025 Q1 HIV and AIDS Surveillance of the Philippines report pon iniro sa Marso 2025 saro sa kada 2 taon may HIV halis sa working population na nasa edad 25 hasta 34 anyos. Kung sa indakulan oras na pinagugugol kan mga trabador sa mga opisina o workplace. Dahilan man sa paglangkaw kan bilang kan nadadiagnose na human immunodeficiency virus, target kan Department of Health na maabot magin ang mga opisina sin manibaibang workplaces para may sulungan kampanya kontra HIV. Parte sa kampanyang inian pagtataw ng libreng condoms, lubricants as in pre-exposure prophylaxis, HIV testing as in edukasyon sa pagsunod sa anti-retroviral therapy kung sakaling magpositibo sa HIV. Igwama ng mga 305 DOH designated HIV care facilities sa nasyon na handang magtaunin mga serbisyo para sa HIV prevention. Magin ang bulungan ka na persons living with HIV.
pa, duman man sa Banwan ka na tinambak Camarines Sur, dating Mayor Roel Briuso Tuy, pinaglinawan issue dapit sa 87 Audit Observation Memorandum halis sa Commission on Audit. Sigon sa nasambit ng alkalde, sinabi kaini na nasa 16 sa naman na EOM para sa taon 2024. Pinagtutubudanan 87 EOM, iyon para sa enterong termino niya na bilang alkalde kan tinambak. Punpa ka na 2016 o kaya man pwedeng bago pa siya maging alkalde kan Banwaan. Inawan doon man kan alkalde na gabos na EOM, yun natawana nin magkakanigong kasimbagan sa COA. Para po kitang 45 minutos, makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Sabi pagadigdi sa post na po di. Yeah, Congresswoman Laila de Lima kan ML Party List, bakong hilaw an impeachment. Ano, bagiw? Kung hilaw pero garo bagiw. Nabaga matapos-tapos bago mag-eleksyon dati nang pigpapara orolayan ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Hastangon yan sa 20th Congress, pagali sa 19th Congress, iyo man giraray. Sabi kan sa tuyang mga kababayan na iba, 19 senador, kay ban si Senate President na pabor sa dismiss kana impeachment complaint. Lumayas na kamo, kaya ribayan na kamo, pambihira. Iniimbitaran mampalanan gabos na MCOs na makiparte sa gigibuho na bloodletting as in medical mission. Ngunya na pagkaldaw, puon alas 8 nin Agas, alas 12 nin pagkausdo sa main building kan Casoreco 3. Magkakaigwa kan mga minasunod na libreng serbisyo, konsultasyon medikal, pag-aadal kan vital signs, health counseling, libreng bulong para sa mga iguanin kamatian, may supply. Bininda kita kits mga ka-power. Kaya duman sa mga gustong mag-avail sa gigibuon pong bloodletting activity and medical mission na pinagsasagibo kunyan sa Casoreco 3. Po sa main building sa Barangay San Isidro. Tapos ining pagkakaresibi kan PhilHealth Certificate as in recognition. Sabi digdi, we are proud to share that Casoreco 3 has been awarded Certificate of Recognition by PhilHealth for our commitment to timely payment and regular posting for calendar year 2024. This recognition highlights our support for the National Health Insurance Program in the Bicol region, contributing to accessible and reliable health care. An award pinagtao kan nagtalikod na bulan duman sa siyudad kan Naga durante kana PhilHealth's 30th anniversary celebration.
Oy, good morning man ki dating Congressman Sal Portuno, asin man ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Ki Ron M. Asin man ki Angelo de Villa. Kumusta ka mo dyan sa Inapatan, Nabwa, Camarines Sur? Basado ni sa Erga City Police Station 911 success story at about 1:59 p.m. kan nagtalikod na aldaw. 911 call was received by Erga City Police Station requesting for police assistance on alleged mauling incident that happened at Yusant Forum, Barangay San Miguel, Erga City. Acting on the information, Police Corporal Norman RSL Asaytuno and Patrolman Roqueza E. Oliver, Bet patruller assigned at Everest Plaza San Miguel, Erga City, were quickly dispatched to respond to the incident within 5 minutes response time. As a result, responding policemen were able to apprehend the suspect after positively identified and pinpointed by the witness as the one who paints and delivered Pestek Blue on the chest of the complainant. The victim sustained injuries and sought medical attention at University Clinic for immediate medical attention. During confrontation, both parties had just settled the incident amicably. The swift action demonstrates the effective implementation of a responsive police service aligned with the 911 emergency response framework. Siguro man kan Department of Public Works and Highways, DPWH Secretary Manuel Bunuan na imbestigaran ang subot mga ghost flood control projects. Sigun sa iya dapat mabalidate kung tutuan mga barata dapit sa mga ghost projects na ipinagbabareta sa SENDA. Ini ang bilang kasimbagan sa pahayag ni Senador Panpelo Lacson na magpapataw ng mga padusa laban sa mga kontratista asin kasabwat ng gobyerno na sangkot sa ghost flood control projects. Mientras na nagpaluwas naman ni na patanid si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga tauhan kan gobyerno na nangabunin pundukan publiko sa sayang ikapat na State of the Nation address sa ngunya na taon. Out pamanlugod, mapatawan in kastigo ang mga embelto sa ghost flood control projects kana sa tuya pong gobyerno. Good morning man kay Engineer Ares Hermoso na tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District po kan Camarines Sur. Asin man kay District Engineer Leopoldo Barilla Jr. And siyempre sa kabos pong mga empleyado kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Pati naman sa mga gwardiya. Data pala na sa ipinaluwas na info kan DPWH ini pula na waras bridge na tulay na kumbaga pinagbuhusan na subuot maagihan ini sa maabot pang Oktobre ay pambira horo alawig duwang bulan na gayo pala ng pagpapatagas kana sinambit ng tulay garo grabe man. Una ko lamang mabubukasan ang niya na bulan na September.
Pero abalang marhayan na patrabaho po kan tulay dyan sa Barangay San Agustin, digdi sa Siyudad kan Iriga. Noonan yan, kagaro kan kundi ako napapasalakan, sarong taon pa. Tagkod po ngunyan, dahil pag-iraray natatapos na sinambit na ang proyekto. Ibang klase ang pagpapatagas, sabi nga ni Kasurog Erap. Dapat nga dyan mag-agi mga babae, tanganing madaling tumagas, ay pambihira niya ako pag-arog na kayo ng dalagan. Ano po halawi ko na gayo, bago pagihan ang tulay na yan. Magmuma 2 bulan ang perwisyo sa mga motorista. Bala pong marhaya na patrabaho kan pag-konstruir kan tulay ining yaon dyan sa San Agustin, Siyudad kan Iriga. Kung maririsa mo kaya, mahihiling mo na garo, nagkakarawat-kawat siya na bagan, ibang magtatrabaho dyan. Sabi kan iba kapaunag. Parehas man yan kan iba pong mga nag-aakal kan drainage o sa drainage canal digdi po sa Siyudad kan Iriga kasi giman siya na bagan turukaw-tukaw kan iba ka mga buntol kan dalagan. Lagad pigsisurildohan yan, ano na yan, basta mga patrabaho baga sa gobyerno. Pero laygay na marhay. Dapat kung kaya man sa nang tapuson, hidalion ang patrabaho, labo-labo na. Pag inabot na naman kitanin mga kalamidad, digdi po sa tuyang lugar, yaon po dyan ang problema. Siyempre, mas lalo ng kung magparauran na naman, pitiw, abalang marhayan na patrabaho kan anong man na proyekto. Hoy, good morning man ki Attorney Nonoy Waperina, ang City Administrator po ka na Siyudad din Iriga, sinman ki Vice Mayor Edsel Serrano de Mewat. Siyempre ki Consyal GM Grimaldo asinman Jor-El Kaayaw. Maiwasan na madisganar Senate Minority Leader Tito Soto kasunod kan pagbaba kan trust as in performance rating kan Senado sa bagong pinaluwas na resulta kan Octa Research Survey. Sa nasambit ng survey, buminagsak sa 49% ang trust rating kan publiko sa Senado halis sa nakaaging 57% kung sa Mindanao haros nakaresibinin na babang rating ana institusyon. Avera dyan ang performance rating kana institusyon yaon sa nasa 47% gikan sa nakaaging 53%. Sigon ki Soto sa iyang pagrumdom, iyo sa nainian na pagkakataon na buminaba sa porsyento na inian rating kana Senado na daiman subuot, nagbaba sa rating kan Kamara. Ana sorbe ginibo duman sa 1,200 na mga respondente sa paagi nin mga face-to-face interview. Kamusta man pala dyan sa Nakings Fall Water Repelling Station sa Barangay San Isidro, Siyudad po kan Iriga. Siyempre dyan sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, ki Margie Simata Ramos, and siyempre ki Mayor Tinda Navar.
Kani po pala na mamundong barata para duman sa mga kababayan niya to na mga nag-re-review sa namako akan board exam na ikibahan sa discount sa mga pampublikong lolonodan. Sigon ki Basta Driver Safety Enforcer Chairman Ronel Nebres, para sa mga senior citizen o persons with disability dapat manahilingon ang Republic Act 11314, an act institutionalizing the grant of student fare discount on public transportation and for other purposes. Unsay ng mga regular na estudyante sa naman ang pwedeng makakuha ng discount sa mga pampublikong transportasyon. Kaya pinagasabihan kay niyan sa iyang mga kaparehas na driver na aramon ang mga ipinapautob ng mga susundo na sin regulasyon pag-abot sa nasambit ng lay na konsain. Si Isay sa naman ang pwedeng makakuha ng discount. Sinabi ni Nebres na dapat magbayad ng regular na plete sa mga pampublikong transportasyon ang mga nagre-review o nagkukuha ng board exams maging ang mga nasa graduate school dahil anta sindaan nakapagtapos na sa pag-aadal. Mientras na pinagramduman ni Nebres ang mga commuter na mag-ingat sa mga pampublikong lolonodan para maiwasan ang mga pangi-snatch. Ngunyan parting panahon pag natandaan kang uro igwaan laog sa o igwang laogan sa imong wallet sa kanbag. Medyo makunyan yan sa matakan mga para ikit na mahihilig mang-snatch. Benantes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Nakagat ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin daan mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Labwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan ng free e-load sa Amluwillier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 8 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Dakol kan mga nag-abang kan na kawat kan gila sa Pilipinas sa Chinese Taipei. Diba nagkasuruya na pirot sa nga kami. Nagpadaog na naman sa Pilipinas. Normal, alarog man talaga kaya ng kawat kamo man daw eh. Siyempre may madadaog, may manggagana. Ano basag? Maray ini si amigong Jorita. Pero minsan na bagay nakakumkuman. Pero relaxan buhay
Pakonselo na lang kita kung magparaisip kita kan mga nangyayari po sa Pilipinas. Grabe ang mga pampay-stress, lalong-lalo na po ang mga politiko, nakaka-stress pagparamasdan. Diyan sa Senado, kaito pabagaan style na yan. Hindi garo ang nangyari, Bicolano ang naging Senate President. Nagigibunin na dakulang istorya sa tuyang nasyon, sa historikan Pilipinas. Kapit sa impeachment trial na ini laban kay Vice President Sara Duterte. Ngunyan naris ang nagbababa na pala ng trust rating ka na Senado. Ano mangga ka mo titiwalaan kung arog kayanan sa indong mga kaisipan? Majority gusto i-archive na da. So impeachment trial. Kumbaga dagos ng ibasura. Ibugtak duman sa archive. Ang bihira man niya. Pero pag pig-archive ka yan, arog ka yan, pwede pa man yan nabuhayon. Yan dahil lang makuakuakan sa tuyang mga kababayan. Ang paguna ninda, pag pig-archive na, totalmente, mayo na. Pero pwede pa yan buhayon. Kadigdi sa tuyang nasyon, bati nga ni igadan, kung pwedeng buhayon, garo bubuhayon pa. Yan sa Senado. Sarong perso naman ang pigtutubudan binawianin buhay mantang tuluan na erido. Makalis na makabanggaan duwang motorsiklo sa barangay Punta Hagdan, Tobias Pornier, Antique. Saro sa mga biktima na pinagdalagan sa President Diosdado Macapagal Memorial District Hospital, alagad pinagdeklarang dead on arrival. Dinaraman sa ospital ang tulong iba pang biktima, alagad pinagbalyo sa Angel Salazar Memorial General Hospital duman sa San Jose. Duwa sa mga biktima subuotan nagbabakal nin cake para sa kumpleanyo kan sa indang lolo, asin pasiring kuta na sa binyo kana selebrasyon kan mangyarian insidente. Na iligtas man kan mga otoridad na sarong lalaki matapos mauton subot kini maglukso sa sarong tulay duman sa barangay Dapdap, Legazpi City. Gon kay Bureau of Fire Protection Legazpi Deputy Fire Marshal Senior Fire Officer Por Gary Santander, nakaresibisind na report na bit sa insidente kung saan tulos man na pinag-respondehan kan BFP Legazpi Special Rescue Force. Dagdag pa kan opisyal may mga lugad sa tuong kamot an lalaki. Apera digdi sinabi man na subuot kan lalaki na siya ang pinipirit na maggamit kan illegal na droga ay santisima. Naging matrayumpan ba pag-sagop sa individual mientras na nagsasagibo ni negosasyon sa pagultanan kay niyasin kan mga tauhan kan nasambit ng ahensya. Mientras na minsay man ni Santander sa mga paryentes kan mga taong nakakamati ng depresyon, nabantayan sindang pirmi asin day pabayaan tanganing maiwasan an anuman na dai inaasahan na pangyayari. Arog ka kaining bagay kay puhan an kumbaga igwang maga-advise magigiya ay kakayan ta salayan sa matakan tao, sa matakan kagurangnan lalo na yung pagsayangonan sa imong buhay. Pero itong
kantang May Oras Pa. Ay, may bukas pa, no? May oras pa. Ani ba man lugod, gusto maglawig ang buhay. Nabagit ang padumanan. Ani ba gusto putulunan buhay. So, arog kan mga kasabihan, kan mga tugang niya tong itom. Pinagahapot so saro. Kumusta ngaya ngod ang pagbuhay-buhay? Ala baga ngayon ngod pagbuhay-buhay niya italbong pag alas 4 umotro di nagray na. Marog sa nabaga kayan ang buhay di ka-relax ka na sa tuyang mga kababayan. Inipaan saro pa sa makangirhat mag-agum na gurang sinaksak asin pinutol pa an ikinabuhay. Talagang matindi. Tarong mag-agum na senior citizen an nako ang gadan sa laog ka na sa indang harong duman sa barangay Kaatuan, Lantapan, Bukidnon. Ana mag-agum parehong 66 anyos nako na pano ang hawak nin mga saksak. Pati an ikinabuhay kan gurang na lalaki an pinutol. Mahilig gayon. Mayo pa manin nabisto na posibleng sospetsado sa krimen. Napuda ng mga otoridad sa publiko na tabangan sindang mabisto ang kriminal na guminadan sa nasambitan ng mag-agum. Sabihan kaanggutan luman sa lalaki Pwedeng mahilig gayon. Asa kaya iton ngod pag-arog kiton talagang potol iton yan triste taginadan pa sabagay maanuhon pa man yan buhay niya kung mayo na so sa iyang ikinabuhay disganar naman talaga kung arog na kayan ayaw ng kaligayahan. Itong mga mahilig yan, mag-ingat-ingat ka munta kung arog na kanan ginibo, ginadan pa, pinutulan pa nin ikinabuhay. Kung diyan triste ta, pati so sa iyang agum na babae at senior citizen, nakadamay pa. Nag-desisyon naman ang Senado na igilid na muna ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ang lakdangan bilang simbag sa executory decision kan Korte Suprema sa pagbasura sa impeachment complaints. Nakakuanin kabilugan na butong 19 na senador ang nagtugot na i-archive na ang kaso mantang 4 ang nagkontra asin sa ruman ang nag-abstain. Ang mga nagboto nin yes ang kinabibilangan ninda Senator Alan Cayetano, Pia Cayetano, Ronald De La Rosa, J.B. Ejercito, Francis Escudero, Jingoy Estrada, Sherwin Gatchalian, Bongo, Lito Lapid, Loren Ligarda, Rodante Marcoleta, Aimee Marcos, Robin Hood Padilla, Erwin Tulpo, Rapi Tulpo, Joel Villanueva, Camille Villar, Mark Villar asin Juan Miguel Soberi. Mantang ang nagkontran kinabibilangan man ninda Senador Paulo Benigno Bam Aquino Deport, Reza Ontiveros, Francis Pangilinan asin man Senador Vicente Tito Soto III. Mantang nag-abstain man si Senador Panfilo Lacson. Magarumduman enot na pinaghagad ni Senador Marcolita na ibasura na sana ang impeachment case laban kay Vice President Duterte sagkod na nagtugot na sana ini na igilid o i-archive ang impeachment case kan Vice Presidente. Enot nang ipinaliwanag ni Senador Alan Cayetano na ang pagbugtak sa archive sa impeachment case ni Duterte o Vice anday nangangahulugan na bako
Bako ining gadan. Sabi ko na pag-archive dahil pa yan, tinatago lang yan. As in, pwede sir na buhayon in kaso, balik ta doon kan Korte Suprema ang desisyon ka ini. Pero kung dagos na yan na pinag-dissolve, baga totalmente basura na yan, impeachment trial na yan laban kay Vice President Sara Duterte na hindi na magparakaabalaan kan mga senador, kundi garoy gwapang gusto mga paluwason ang mga ipagsusulit na nagaboto para i-archive. Ay indang buhay tayo ni. Nasa linyaman si Karondang Raquel. Pasok. Salamat sa Bika na Philip. Good morning sa imasin sa Kabasagan Sabay. Sa kuya pang dugo reformasyon sa lagi lokal. Katako din itabi Karondang Philip sa naging viral baga. Duman sa naging kapayagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Duman sa naging State of the Nation address niya o ulat bayan. Nalalapagon kan sa iyang administrasyon itong mga nag-corrupt na mapadapit naman sa budget kam flood control. Kung magiging doon mo sabi, Karondang Philip, saro sa mga nadudukot na issue, mapadapit sa issue ni kang flood control, ang saro sa mga party list, lalo na ang Ako Bicol party list, na saro dahil sa grabe sa social media, na grabe ang nakikback, sabi nga ni Kay ka ibang mga taga-media, lalo na dyan sa probinsya ng Albay, alagad maduon ni pinagkundina ni second nominee sa Ako Bicol party ni si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. itong mga aligasyon na nagluluwas. Sa kung magigiramduman mismo ang pamayokang DPWA sa Pagya ni Bunuan, pinagkumpirmar ini duman sa Senate hearing itong mga aligasyon na nagluluwas na nagkapira sa mga Bicolano na may katungkulan sa satuyang gobyerno. Yaon na dyan ang Ako Bicol party list. As in, ang Senate President, si Chief Escudero, na hali dyan sa probinsya ng Sorsogon, na dudukot man sa issue na gabi ang nakuha mapadapit sa issue ng flood control. Ngunyan, sa Cycle Ako Bicol party list, maduni ning pinag-kontra, pinahimutikan ni Attorney Pido Garbin Jr. as in magibo sila ning lockdown, investigasyon, mapadapit duman sa nagtong sa social media, kay ni paninirang puri na naman kay Congressman Elizalde ko na iyo ang nadudukot na araman bagay niya ito kang nakalihis na 19th Congress, siya ang nasa appropriation. So, nadukot siya pa issue ng flood control na tinawang doon mismo ni President Marcos na mayo siyang sasantuhon, aliado man niya ini sa politika. Pag nag-feedback sa flood control, mapapadusrahan kan sa iyang administration. And for that, sabi Karondang Philip, si Congressman Elizalde ko, kamag-atubang sa nagkapirang media sa probinsya ng Albay, pinagklara sa ini ang issue kang Ako Bicol party list na mayong katotohanan, aligasyon lang, paninirang puri na naman sa grupo kang Ako Bicol party list na araman niya to sa pagkataon ni mga tabang programa. Dahil man talaga matatawaran ang Ako Bicol party list. Sa kunya na nagulat na issue ini, mag-ibon ng lockdown ang organisasyon ng grupo kang Ako Bicol party list na imbestigahan kung si Say talaga ang nagpakuriyat ng mga false information, fake news, mapadapit sa binul sa daa ni Congressman Elizalde ko kang Ako Bicol party list itong pondo kang flood control dyan sa probinsya ng Albay sa halimaaraman niya to sa nakaaging Christine, pati naman sa binigagupit kita ng habagat sa nakaaging bulan na tamaan man ang probinsya ng Albay sa mga may issue mapadapit sa pagbabaha. Karondang Raquel, kung may ibinulsa, pwede man kita kayan warasan. Ay, mali tabi. And kaya, alam mo, tabi ka rin sa Pilip, na magatubang si Congressman Elizalde ko, may hinapot ka yan, may hinapot yung issue na yan, na dinaklag na naman sa Ako Bicol party list, pati na, lalong-lalo na, si Congressman Elizalde ko, tabi man sa social media post, saro ini duman sa sinasabing 5 buhaya, na iyo ang nakinabang na marhay bilyones, ang naibulsa para iyan sa pondo kang flood control. Sa kung araw natin, ibinuhos ba itong pondo na ito sa probinsya ng Albay, disin sana daan na pinagbabaka ang probinsya ng Albay. Ang masabi ko yan, napangyayari, may mga buhaya pala. Yan nga ni Makamundo. Pero kadakol man kan buhaya sa gobyerno, bako sa naman kung sa irisay.
Yung nga ni Bicol Rondang Philip so yun ang pinagkukunyan niyan, nasa hot seat na naman ang Ako Bicol Party List. Pero pinahimutikan yan ka mismo kang secretary ng DPWH ka mag-atubang ini duman sa Senado sa pag-iimbestiga na mayong araw sa ito kadakulang pondo na na-receive asin pinag-release ang DPWH maparapit sa issue ng flood control. Ana masakit lang ka digdi karon dang Raquel, masakit patunayan kung si Isay ang mga buayang yan sa gobyerno da mayo man ani ba sige sa naman ang tara mayo man nakakaputa na ebidensya. Nga diyan tabi karon dan Philip. Nakamundo taminsan may mga aminong taman sa dai pero may mga bakitang kasulig sa media na minsan nakikiride on sa argay ni mga issue tabi karon dan Philip. Isay iyan. So, yan sa itong informasyon para sa RTN, dito kaya Radyo Ronda, nakakapirate, reporting. Field Report! Dugtungan ka ni Karondang Raquel ka nakikiride on sa ibang media. Hanapot ko dyan, Isay iyan. Pero busin bago ni Karondang Raquel, karo man sa impeachment trial, piga archive. Ano mangyayari? Papakonselo na lang kita ang mga nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Kung minsan kaya ni bumaga, sige man sa ang tala-tala, sige ang tararam, ayaw man ebidensya. Tapos pag-abot ka na panahon, sige na rolowasan ka na mga bata ninda na pinagagigibon ninda dyan sa Senado as in Kongreso. Igwa na naman pala ni na power interruption na nagpuon mo niya na alas 9. 7 oras na gayo ang affected na lugar o apektado iyo na parte kan San Isidro digdi po syudad kan Iriga. Ana rason replacement of burned wooden near Barangay Hall of San Isidro, Iriga City. This maintenance activity aims to ensure safe and reliable power distribution. Power may be restored earlier without prior notice. Halaton ta na sana. Kumbaga, i-considerar taman na nagtatrabaho ang Kaso Reco 3 para mapakarahayaan na mga linya ninda. Report! Nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip, Kuya, ang tuyang dagdag sa Bareta, ang operasyon ipinagsagi bubandang alas 7 ng pagkabanggi, saan sa Udma, Agosto 6, 2025, duman sa Bus Terminal, sa Barangay Banakod, Magallanes, Sorsogon. Pasiman sa warrant of arrest na pinagtisukan RTC Branch 65, Ulan, Sorsogon, kan Hulyo 22, 2025, si Tulfo, atubang sa kasong or tulong kasong pagpayular sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Structure of 2002. Atubang si alias Dolpo sa tulong kasong droga kapareskan barakalan ng droga na mayo ni Pianza, pangsasadiri ng droga na may kandilan 220 pesos sa Pianza, at man pangsasadiri ng drug paraphernalia na may 60,000 pesos sa Pianza. Sangot yan na sa custody na kan Magallanes PNP ang suspect para tamang disposisyon. Yun man, Sorsogon Police Provincial Office, patutuin sa padagos sa pagtindukan police kasanggayahan sa laban kontra illegal na droga. Yan muna siyang dagdag sa Bareta sa National Kabarkada Karoon at John Report. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Hoy, congratulations pala sa sarong taga Santa Faustina sa Banawan kan Buhi. Sa Bidigdi Pride of Santa Faustina National High School. Congratulations to our outstanding SLG Advisor Mayor Irene T. Baidal for receiving the Gawad C Club Meritorious Award
for service from the Division of Camarines Sur. Your unwavering dedication, guidance, and passion have empowered student leaders to serve with integrity, lead with purpose, and inspire meaningful change within and beyond our school community. You have shown that leadership is not about titles or positions, but about impact, influence, and inspiration. Tapos ini pang leader as one who knows the way, goes the way, and shows the way. Ali kay John C. Maxwell. Kaya we are proud of your tireless commitment to excellence in your pivotal role and shaping the next generation of leaders. Mabuhay ka, Ma'am Irene Baidal. Neya po nakatagama man na maglatag na ka na sa indang budget para sa 2026 ang mga ahensya kan gobyerno duman sa Kongreso ngunya na Agosto saro ini sa National Irrigation Administration na may planong padagdagan sa indang pundo para sa region kana Bicol dahil man sa dakulpang proyekto ang naka-line up. Nakatagama man na maglatagnakan sa indang budget para sa 2026 ang mga ahensya kan gobyerno sa Kongreso. Kasi na sa digdi ang National Irrigation Administration may planong padagdagan ang sa indang pundo para sa Bicol Region. Nilanta dakulpang mga proyekto ang naka-line up. Sigun ki Engineer Gaudencio Jan de Vera, Regional Manager kan NEA Bicol, na kumpiyansa siyang uutubo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang naging pahayag kay ni sa SONA na mas tutuunan ni pansin ang agrikultura sa irrigasyon para naman sa mga programa kaining food security. Sigun sa iya sa mabot na taon saro sa tatauan nindanin focus iyon pagkakaigwan ng solar power sa mga equipments ninda para dahil naman masagitan ang mga parauma sin makatipid sa paggamit kan kuryente sa indang mga makinarya. Aloy na yan, anong tangon yan? Sana yan naisip? Kapag dirilin siya naman indo ang solar. Niisipon nga ni, dahil naman kay puhan ng solar na yan. Pakarayon sana ang mga line canal, kan NEA. Yung mga slow protection na nag-tiripak na. Dapat yun po yan ang tawanin doon kan National Irrigation Administration. Ako yung mga solar na naman na ini. Ayaw na kamong ibang inisip. Makadilihin siya. So, simple sa nanganing line canal kan NEA. Dahil nito nagkakaparakarahay nin tultul. Dapat iyo po yan ang tawanin doon atensyon. Kaso may solar man yan. Kung so agyan kan tubig, ining mga kanal kan NEA, raraot ang slope protection. Ang tubig, dahil man makakabelong mag-agi dyan sa indong mga line canal. So iba nasaghum po yan kung daga na baga itong porsyon kan ibang line canal. Imbes na magdagos duman sa kaumahan, yan na sana masaghum sa
mga porsyon na mayo ng semento ana line canal kana National Irrigation Administration. Dawa pira na pagpara budget kung dahil man po nindo pinapakarhayan na proyekto, useless man sana yan. Pan mga kahaputan, gusto na nindong tunawon, Ribayan, and Pedeya. Ini ang gustong mangyari ni Senador Tito Soto na Ribayan na nin mas sentralisadong ahensya na mangyanot sa anti-drug programs kan gobyerno ang Philippine Drug Enforcement Agency. Palpak? Plano niyang amyendahan ang Comprehensive Dangerous Drugs Act para makapagbilog ng bagong Presidential Drug Enforcement Authority. Sigon kay Soto, supervision of enforcement activities is desirable to map out policies for more effective anti-illegal drugs campaigns, sigon sa Senate Minority Leader. Suggestion man na ibang mga kababayan niya to, Tito Sen, suggestion lang po, gibunin dong Super Agency and COA, magkaigwain ninin dakulang field auditors, magluwas sa aircon na mga opisina tanganing may magmanman sa gabos na big government projects, puon na 100 milyones de pesos na kantidad. Asin magdaranin ni Special Anti-Graft and Corruption Court, tanganing malitis tulos na may sala, ipublikar sa government website. Bago man solusyon ang pagpuho sa PDEA, dawa daini pigdadakop ang pinapabistong mga adiktos. Kung ano-ano na sanaan na maipasarkan mga senador niya to, mag-isip man kamo nin tama, nindong gibuhon. Saro, mas matindi. Langkawan ana sendang sweldo para mas marhay pa ay pambihira. Ako sa nanganing halangkawan sendang mga sweldo kundi gwapang mga budget insertion. Abot sa kwarta kaya dahil na mga nagkaka-kontento ang mga kababayan niya tong an ibang senador, an congressman. Kaya daw kababudget kung mayong kakontentuhan na ibang mga senador, congressman ay mayo kitang magiging nibo po dyan. Nanibaan kay sipan gusto kabun halos gabos na punduan gobyerno. Sabi padigdi, debate asin deliberasyon kan Senado para sa mga maging mga masunod na lakdang ninda sa kapaladan kan impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Sunod ini kan ginibong pagdideklara kan Supreme Court na unconstitutional sa articles of impeachment laban sa BC. Man po ang pangapudan kan Land Transportation Office sa Bicol Region sa Bagong Pilipinas, gabos may plaka na ay pambihira. Di nagrahay na. Malata so plaka ko baga pinag-follow up ko dyan sa opisina kan LTO digdi sa Barangay San Isidro, Ciudad kan Iriga.
Ang mapadara nga sa imo central office ay napangyayari niya ako. Ano rin daw yan? At yan, ipapadagos po niya to yan naning magkaigwanan mga plakan sa to yung mga kababayan na mga motorista. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa.
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Po kita rig di sa tuyang programa igwa na kitang 46 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Mustaman dyan sa social security system. Madam Janet Ibuenga na branch head asinman ki Ma'am Sia Altamera Morales. Siyempre sendang mga pag-iriba sa mga mabubuot na gwardiya. Bahan ang mga mabubuot na kliyente. Nagbabalik man si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karandang Philip. Kuya pa, ang tutuyang dagdag sa bareta Senado Lokal, 1.9 million pesos sa pundo pinagkagama kan LGU katanduan sa Barangay Road Project Tuman sa sinabitang lugar. Yun mas Municipal Local Government Unit MLGU ang pundo direktamente ipinagkagama para man sa pagpapagilo at yung pagpapakarahay ng Barangay Road na umitong makatod ng masalpado at yung paritas na transportasyon sa mga residente. District naman ipinapatob ang transparency at man community monitoring kung saan man aktibong kaibanan ang mga community volunteers at man beneficiaryo sa pagmamonitor ka na pagkasto sa man progreso man proyekto. Ang proyekto na pinagsunduhan halit man sa Social Protection Initiative and Pag-abot Program pinaglalauman na magpapaugma sa lokal na ekonomiya at ipan magkataong dalan para sa mas madali ang pag-access ng mga paraoma ating mga estudyante sa mga Panginoon sa serbisyo sa banwaan. Yan ang sasiyang dagdag sa bareta sa lado lokal. Sa Barkada Karonda, Jonathan Luisa Report. Field Report! Balik po kita digdi sa tuyang programa. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Man po sa Siyudad Canaga, sigon sa LTO, Hoplan Plaka Check, LTO Bicol, para sa gabos ng mga motorcycle owners nin hukan taon 2017 asin pababa na plaka na binakal ang motorsiklo sa Bicol Region
pwede mo na ining maklaim sa Oplan Plaka Check sa NHCP Museo ni GC Robredo, Naga City Civic Center. Yan pong aldaw magdarasanak kan mga minasunod ana official receipt, certificate of registration, valid ID kung may representative kay puhanin authorization letter, deed of sale kung second owner. Ini na proyekto iyo ana tinataw sa bisa man kan direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as in man DOTR Secretary Benz Dizon, as in LTO Assistant Secretary Attorney Baygor de Mendoza II, sa pamamayuman kan LTO Bicol Regional Director Alan Castillejos, as in man Assistant Regional Director Vincent Nato, sa koordinasyon man ki Naga City Mayor Lene Robredo. Kaya ang pangapudan ni Ma'am Grace Rojas, ang LTO Chief Madyana sa Oplan Plaka Check sa siyudad kan Naga Sincohon an sa indong mga plaka. Mantang nagin matrayumpuman ang dry run kan Oplan Plaka Check kan LTO Bicol na pinagasagibo LTO Bicol ang dry run kan Oplan Plaka Check kan nagtalikod na Agosto 5 hasta 6 ngunya na taon duman sa Rawis, Legazpi City. Nakolma na mga motorista nakakuha na kan sindang haloy ng pinagahalat na plaka sa Maricas sin tul-tul na distribution. Ang inisyatibang inian kasunod man sa direktiba ka na Presidente o ni Presidente Marcos Jr. na suportado ninda DOTR Secretary Benz Dizon sin LTO Chief Asik Attorney Baygor Mendoza II sin sa pangyanot man kan LTO Bicol RD Alan Castillejos sin ERD Vincent Nato. Kamautan kan kampanya na maparikasan na pag-claim ka na mga plaka sin mabawasan ang plate backlog. Mientras na pinagsisiguro man na dakol na ma-access ang serbisyo para sa gabos na motorista sa mga roadside checkpoints. May mga nakahandang LTO team tanganing tulos man na tabangan ang mga motorista na day pa nakukuhaan sa indang mga plaka. Tapos iniman po ang pangapudan kan Commission on Election digdi po sa siyudad kan Irga sa pangenot ni Attorney Cinderella Pereras Lozano ang COMELEC election officer duman sa mga maparehistro, mga bagong botante sa barangay Asinman SK election. Halos pirang aldaw na sanata sa Domingo po patapos na. Pasiring na kamo sa opisina ka na COMELEC. Ini bukas man po alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Magdarasa na ka na mga requirements na inahagad ka na COMELEC. Ay na po kita magparahalat na umabot pa na aldaw ka na Domingo na magsusuro-suan na naman dyan sa opisina ka na Commission on Election. May natatada pa kamong tulong aldaw para kamo makapag-parehistro. And connection man kan nagdadangadang na barangay as in SK election maski dayan idago sa Disyembre. Ang importante makapagparehistro na sa mga bagong botante. Mayo man kitang magiginibo kayan kung iyo po yan ang desisyon kan mga yaon sa taas kan sa tuyang presidente kan Korte Suprema kung day idagos sinda sa naman ang nakakaaram kaya. Ang importante po nakapagparehistro na kamo.
po kan duwang congressman digdi sa Camarines Sur, precast housing units, a possible solution to housing programs, fast, beautiful, and cost-effective alternative option. This is one of the things we are promoting in the chamber that can be a pilot program in Camarines Sur. Ali po yan kay Congressman Migs Villaferte kan 5th District kan Camarines Sur, as in man Congressman Luigi Villaferte kan 2nd District. Igon sa inda, group of mostly Camarines Sur best congressmen are posing for the enactment of the National Precast and Industrialized Construction Promotion Act as a way to address the country's huge backlog on housing as well as the delays in the construction of homes. A group of mostly Camarines Sur best congressmen are posing for the enactment of the National Precast and Industrialized Construction Promotion as a way to address the country's huge backlog on housing as well as the delays in the construction of homes. The measure is embodied in House Bill number 2511, authored by Camarines Sur 5th District Representative Migs Villaferte and 2nd District Congressman Luigi Villaferte, 1st District Representative Chuyushi Haribata, and Bicol Saro Party List Representative Terry Redon. The author said that the adoption of modern solutions in the construction industry, such as the use of precast concrete and other industrialized construction techniques, offer faster, more efficient, and potentially more sustainable eco-friendly building solutions. They noted the country's enormous housing backlog, which stood at 8.25 million homes or units as of March 2025. As such, the salon says the measure was timely and efficient. Megs Villaferte says that House Bill number 2511 aims for advancing faster, cleaner, and cost-efficient construction methods by streamlining the construction process through the manufacture and use of precast and prefabricated components to boost the construction business. Apart from ensuring resilience during natural disasters through quality-controlled off-site construction methods, Luigi Villaferte said that the adoption of precast and prefabrication methods will reduce construction-related carbon emissions and minimize on-site waste that shall be aligned with green building standards globally. The proposed institute provides for a package of incentives in order to encourage housing developers to use precast systems and their mass housing or climate-resilient infrastructure projects. There include expedited issuance by local government units of building permits, grant by the Department of Finance of income tax breaks and duty-free import privileges to investors or businesses involved in precast construction or industrialized construction technologies. Low-interest green financing for housing developers by the Development Bank of the Philippines, Land Bank of the Philippines, and the Home Mutual Fund, Pag-ibig, and inclusion by the Board of Investments of precast manufacturers in the Investment Priorities Plan, or IFP, and the registration list for those eligible for fiscal and non-fiscal incentives, including value-added tax, exemptions, and investment facilitation support. The bill sets up a National Committee on Industrialized Construction, NCIC, to monitor the precast and prefabrication enterprises and undertake various tasks like recommending policy refinements and funding international benchmarking and facilitation of technology transfer and training with foreign partner institutions. This panel shall comprise representatives from the Department of Public Works and Highways, Transportation, Human Settlements and Urban Development, that's SUD, and of Economy, Planning and Development, DepDev. Precast and industrialized construction can accelerate the building process, allowing for faster delivery of housing units and potentially reducing cost while being environmentally friendly.
Controlled environment of precast factories allows for better waste management and recycling materials to reduce carbon emission. Mix Villafuerte said. It will improve construction efficiency and sustainability as precast construction allows for the mass production of building components in a controlled factory environment, leading to greater precision and faster assembly on site, he noted. Yan po ang bagong bill na pinagapasar kan nagkapirang mga congressman sa Camarines Sur. Kaya inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva, sinman Raquel Caceres. Halado technical si Chabe na Obra. Duman sa transmitter si Ricky Sagayapa, sinman si Chief Engineer Abelindon Torallo. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platica ni Philip Baracena.